nei te tohu tuawha, ko te tohu takitahi. Ko te kai tautoko ko Creative New Zealand. Kia ai tātou e harataku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini. Engari kai wareware te mana o te raukotahi. He tohu tēnei hei whakanui i ngā mahi a te tangata takitahi hei oranga mo te takimano. E whai ake nei ko ngā kai whiringa whaiti. Ko Kōri Rātahi, kōrerotia. Kua tino hāpaia ke a Kōri Rātahi i te kaupapa whakauraora reo Māori. Aha koa he tauira tonu, nā i whakatū te rōpū kōrerotia ki tāhuna, hei whāngai i te reo me ngā waiata Māori ki te hunga e hia kai ana ki ēnei taonga. Ko Lillian Hanley. Ko ia te kai whakahaere rongo kōrero e tita hoki o Campus Radio 95 BFM i Tāmaki Makaurau. He Māoro tōna paihere ki te ao Māori me te reo Māori. Kua horahia tēnei āhuatanga ki wāinga i o na hoa mahi katoa. Ko tōna hia kia whakamahia te reo Māori kia tika, kia mana ki tia hoki te reo Māori e tōna kāhui. Kātahi te wahine whakahirahira. Ko Mike Hollings. He uri no Ngāti Raukawa no te Āti Haunui a Pāpārangi. Kua roa a Mike e whakarauora ana i te reo Māori, mai ngā tau whitu te kau o tērā rautau, hei mema no te reo Māori Society, tai atu ki ana mahi i te ao mātauranga, ki te ao kāwanatanga, ki ana mahi i nāia nei, i te aho o te kura pounamu, te kura nui rawatu o Aotearoa. Ka mau te wehi. Pei te reo o tōku tupuna ko hiku no te henua o rakahanga i te pai tokerau o te kokiairani. O tērā pai te huru awatea, te tāhirihiri mai o te maru o Araiawa. Kia ora ana tātou katoa i te pō Mataara Tikai, i raro o te maru o te whare ko te papa. Ko au ko Karen Rangi, te tia tuarua o Toi Aotearoa. Toi Aotearoa Creative New Zealand is really happy to be here to support Ngā Tohu Reo this evening. And it's right that we provide support, not only because Reo Māori is a key component of Toi Māori, but because we should be supporting each other as organisations who strive for Māori excellence. And with that, I want to acknowledge Te Tautawhiri o Te Reo Māori for their support to our Wakatoi Awards last weekend right here in this room, and say thank you to, in particular, to CEO Ngāhiwi Apanui for presenting the Ngoi Kumiroa Pewhairangi Award to one of our taonga, Nani Queenie Moihau Redi. Ngā mihi mahana ki a Takuhua Rawinia, me te Poari o Te Tautawhiri, and te toa, te reo, te toa o te tohu takitahi, ko Mike Hollings. Kāti tūtahi me mi atu ki a koutou te Tautawhiri i whakarite nei i tēnei pō whakahirahira. Me mihi hoki ki a koutou e whakapaukaha i te au i te pō. E aro tahi nei ki a kōrerotia ki a pakariti te reo Māori ki te tī ki te tā ki hea rā. No reira kei te mihi atu. Me mihi hoki a hau ki a te whariwānanga o Wikitoria. E kene pia ka pātai mai he hakoe i mihi ai ki a rātou. No te mea koena te wahi i timata ai ki te aku i te reo Māori. Me mihi hoki ki a ngā mea kua ngaro atu ki te pōa nainai ki a koroma, ki a koro Jews, ki a tāpirana, mahuika. Nā rāua anō i whakatoa te kākano ki roto i ahau. I te hina tore hoki i tahu, ki a pakari au ki a whai i tēnei taonga o tātou. Me mihi hoki ki taku, ki te whānau o te Wairarapa. Ki te whakarawa ki mo te kuia i kōrero rā mo taku tamahine katahi anō ka ngaroa te ki te pohua papatuanuku. Nāna tetahi o ngā kuia o te Wairarapa i Poipoi i awhina ake, i aki nei i whakawātea i te huarahi ki a pakari au i roto i tēnei au. Ki taku hoa mahi o te aho o te kura paunamu. E kaha nei rātou ki a huri tō mātou kura ki a kura reo rua.
Me taku whānau, mako aku tamariki, nā rātou hoki au i aki kia whai i tēnei huarahi. Nō reira, tēnā koutou, kia ora mai tātou.